ndithethe ngotywala bethuna nam. Utywala ayonto endimane ndiyisele nje, ndiyisela ndingatsho uba ngama-special occasion. Ndabuqala kanjani utywala? Ndabuqala ngoba ndandine-stress. Hayi ndiyaxoka, kwangumgidi ekhaya woobhutinyana noobhuti nomjezi, sasela nemfiro zayo. Ya kwakulusuku lam lokuqala. Ndeva uba ndandike emgidini musi, wonke umntu emjadweni uyanxila. Kwaba mandi, hayi kwaba mnandi. Futhi ke sasingaphiwanga ngoba sasibancinci, sasibebile. Hayi sakweba shem. Ngixela kakhulu imfiro zayo kodwa mna ndandingxile. Ndabona uba utywala yinto enje, okay. Kodwa ndangabi nathuba lokuba ndiphinde ndiyibusele, yayiqonda. Kodwa ke kwazowenzeka ukuthi ndibe nestress ndiqonda uba mandibe kulaa nto ndandikuyo ngokuya kwakungumgidi. Ndasela ke uba mandinxile ngamazwi apheleleyo. Hayi ndazinxilela ke kwehla noko. Ndathi xa sendibuya ebunxileni, ndabuya istress sesingekho kangakaya. Sendiye ndaqala izistress ezintsha, sendiye ndaqala into entsha leya sendiyibeke emva because kunjalo xa uye unxile kakhulu and then xa ufuna vele ukunxiba. So ndaya ke xa singabangani ke kuthiwe kuzowenziwa kucelebrate loo ntontoni ke, kuthiwe masikhuphe loo madlana ukuze sikwazi ukuthenga ibhodlela nezo ntwanyana, iqonda. Hayi futhi ndiyayithanda loo nto kakhulu kwanye bendiyithanda uba simasiseleni sinxileni, kumandi ukunxila ewe. Kodwa ke mna ke into ingxaki lapha, andikwazi uba ndisele into ngamakheni ongamasayidi amasayida ngoba ayandihluthisa. Andihluthisa nje, andihluthisa ndinganxilanga. Ndiloko ndisele kube ndiphiswa ngumchamo, manje ndiphiswa ngumchamo ndibani nokumane ndihlisa ipendi qho. So ke ngoku ndithanda uba mandithi nca apha kugologolo ndingawudeshi ndiwugongqogongqogongqogongqo, ngoba xa ndisela sibe ndiselela ukunxila andiseli nje ndiselela ihala. Noba ke ndingekho na-stress on ngathini, andiseli ndithi ndiselela nje, andithi xa ndiselela uba mandinxile. Okay fine ke ugologolo mbi ngoba ke kuthiwa utshisa ezibini, kodwa hayi wethu, hayi ingxaki apha egologweni uyandikabhisa xa sendiselile and then ndivele ndinxile ukugqitha wonke umntu okanye andazi. And then andikwazi ukuthi ngathela ugoloko omncane ndimane ndirhabula. Imbi laa nto iyakraka, so angeke ndimane ndiyinqabula ndiyithi qhabu kancinci. Mandiyisele kube kanye ngathi ndiseleza ndicimele besihlale yenza umsebenzi wawo, yayiqonda. So ke ngoku ingxaki yam ilapha, andikwazi ukuya esigrovini emigruvini because kaloku mna ndingulo mntu ongakwazi ukugruva. Ndive ndidikwe nje siqala zisuka ngoba funeka ndimane ndirhabula. Andikwazi nojayiva, ndiske ndidikwe nayo le ngxolo futhi ndivele ndigodole ke ngoku yogqibela into. Andazi and angeke ndikwazi uzifundisa ukugruva ngoku sendimdala nje ngoba hayi andikwazi. Ngcono kuthiwe kuselelwe endlini. Nalapho ndiba nengxaki ngoba loo nto ngulo gonqozayo ndigqibe ndigeze futhi nje utywala